Awena ahono dödögu, hulö zaro lemba-lembagu, me no sandra döla nosugu, no si tenga zaya-zaya gölögu. Lö irai mangiwa dödögu, me ya'ugö zi no ituyu, si tobali tambali nagu, ma'ökhö lö faröi do khöu. Tenga ha bewegu zi fawu'u li, no si oroi ba dödögu akhi wanema li. Lö uröi ö, lö uröi furi, lö fabali. He ilau ba dea ruru hili-hili, sambalö ta'aro dödöda ba wamati, he ya'odo, he ya'ugö, böi awuwu furi. Lö irai mangiwa dödögu, me ya'ugö zi no ituyu, si tobali tambali nagu, ma'ökhö lö faröi do khöu. Tenga ha bewegu zi fawu'u li, no si oroi ba dödögu akhi wanema li. Lö uröi ö, lö uröi furi, lö fabali. He ilau ba dea ruru hili-hili, sambalö ta'aro dödöda ba wamati, he ya'odo. Lowalangima, Ama Zo'aya ga Yesu Keriso. Sondrorogö botoma awö nosoma, i'oroi mege si hulö wongi banua So'aya, irugi ba zi mane fa'alaŵa luo. Lö manö si faröi ndra'ugö ba hulö wa'aurima So'aya, no tola örorogö ba no ötoloni ndra'aga. Ba hiza da'ö Tua Yesu, tenga börö wa'abölöma ha buala fa'ahakhö dödöu ba wa'aurima ya'aga samati khöu. He Ama Lowalangi si so ba zorugo yaŵa. Ba zi mane inötö andrö Lowalangi ya'e ba keluarga andre ba keluarga ama ina ia. Ya'ia da'ö Lowalangi me edöna So'aya. Na fongambatö ndraono andrö lamano. Ba hiza Lowalangi da matou'ö ba dangau So'aya fatua lö möiga ba nomomö So'aya ba wama'ema bu'usa limö. Andrö da matou'ö ndra'aga ba dangau So'aya, ya'ugö So'aya. Ofo fa'abölö ndra'aga ba ofo fa'atua-tua ndra'aga ma'afefu. Lö töra-töra zi dombua ngawatö Lowalangi. Ya'ugö be'e khöma wa'asara dödö ba wa'ohahau gera'era Lowalangi. Irege dania Lowalangi ba wanema'ö dania So'aya. Pemberkatan ba gereja Lowalangi tola somuso tödö ndra'aga ba sowuawua tödö ndra'aga. Si manö göi Lowalangi mangandrö ndra'aga Lowalangi. Dania, oya zinangea mafalua ba nahia andre. Lö töra-töragö acara adat. Faduhu dödöma So'aya manö wa lö tebulö wa'omasiu ba hulö wa'aurima. Ya'ugö toloni ndra'aga, ya'ugö rorogö ndra'aga So'aya. Ya'ugö fofa'abölö ndra'aga, ya'ugö be'e khöma Geheha Sangorifi. Irege fefu ngawalö nifaluama So'aya tobali dania sumangeu ba zorugo ya'ahowu. Ba lö töra-töragö Lowalangi cuaca. Ya'ugö fa'aso khöma cuaca si sökhi. Irege manö Lowalangi lö tebulö ndra'aga So'aya ba wanuno ba wamolakhömi töi ba zorugo ya'ahowu. Da'ö gohitö dödöma tanö fönau Lowalangi. Faduhu dödöma ba wehacaroma So'aya tanö fönamö andre So'aya. Ba lö manö si faröi ndra'ugö ba fönö wa'aurima Lowalangi. Ba ya'e ndra'aga So'aya möiga ma'ondrasi nomomö andrö ba zi lö ara. Ya'ugö fasao ndra'aga ba nahia ba nomomö So'aya si fao fa'omuso dödö. Irege ya'ugö nawöma So'aya ötimbagö fefu ngawalö wamakao gabula dödö ba wogau fanuama. Irege dania mangawuli ndra'aga ba nomomö So'aya. Ba wamalua lala acara dania ba nahia andre So'aya. Ya'ugö manö zi fao khöma So'aya ba ya'ugö nororogö ya'aga. Irege manö So'aya lö faröi ndra'ugö ba hunö wa'aurima. Saohagölö Tua Yesu. Ya'e li wangandröma andrö. Da matandrösaigö ba döi Lowalangi Ama, ba ba döi Nono Yesu Keriso, ba ba döi Geheha Ni'amoni'ö. Ya. Not sure if you know this, but when we first met, I got so nervous I couldn't speak. In that very moment, I found the one, and my life had found its missing piece. So as long as I live, I love you. Will have and hold you. You look so beautiful in white. And from now to my very last breath, this day I'll cherish. You look so beautiful in white tonight. What we have is timeless. My love is endless. And with this ring, I say to the world, you're my every reason. You're all that I believe in. With all my heart, I mean every word. So as long as I live, I love you. Will have and hold you. You look so beautiful in white. And from now to my very last breath, this day I'll cherish. You look so beautiful in white tonight. You look so beautiful in white. Yeah, yeah. Na, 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 na. So beautiful in white tonight. And if a daughter is what our future holds, I hope she has your eyes, finds love like you and I did. Yeah, and if she falls in love, we'll let her go. I'll walk her down the aisle. She looks so beautiful in white. Yeah, yeah. So beautiful in white. Khönia tola fatuge bersama. Zo'aya, si no owu-owuowu ba fa'omasi, da u'owai ami fefu ya'ahowu. Ya fao-fao khömi Lowalangi. Da möi ita mangalulu föna Lowalangi, da tasuno Lowalangida, manunö ita moroi ba Mbuku Zinunö numero 371. Muzizio ita fefu. No owulo ita ba da'e, ba döi Lowalangi Ama, ba ba döi Nono-Nia Yesu Keriso, ba ba döi Geheha Ni'amoni'ö. Fangorifida ba döi Lowalangi, somböi banua si yaŵa awö danö endronganida. Yehowa, sanörö lala andrö khönia, ö'agölö danau andrö, ya'ahowu ndra'ugö sohahau tödö ndra'ugö. Fo'omou andrö, ba no hulöŵenagu sowua, ba omou ba iraono andrö khöu, ba no hulö ndraha falo. Tefasui menagöu. Hiza, si manö howuhowu, ba niha sangata'ufi Yehowa. Ya mufahowu'ö ndra'ugö Yehowa moroi ba Ziona, ba ya mu'ila ma'ohahau dödö Yeruzalema andrö, fa'omuso dödöu, götö wa'anau nosou. Ba ya öfalukha ma'uwu, ya falukha wa'ohahau dödö ndraono Gizera'eli, mudadao zato. Wologe. Ya irorogö dödömi awö gera'erami fa'ohahau dödö andrö khö Lowalangi, sabölö moroi ba gera'era niha fefu ba khö Keriso Yesu, mangandrö ita. He Ama sahatö tödö, mu'ao ba mangalulu ndra'aga tanö fönau iada'e. Ba ginötö si sökhi ötehegö khöma orudu ndra'aga ba nomo-Mö, ba wamalua sambua lala halöŵö ni'oroi'ö-Mö, ya'ia khöra talifusöma andre, ba wamosindro wongambatö si bohou. Ba hiza So'aya, fatua lö mufalua lala halöŵö si sökhi andrö. Ba omasi ndra'aga ma'angerönusi daroma li-Mö, si tobali lemba-lembama, ba lö töra-töra ba khöra talifusöma sawena mamosindro wongambatö. Fake genoni-Mö ba wama'ema ya'ia, ena'ö tefa'ema nösi dödö khöma, ba nifahowu'ö ndra'aga ma'afefu ba daroma li-Mö andrö. Hede khöma So'aya, omasi ndra'aga mafondrondrongo liu ba daroma li-Mö andrö. Yaduhu. So'aya ita Yesu Keriso, taroma li Lowalangi ni'angerönusida, tehalö moroi ba zura 1 Korindro faza 13 ayati 4. 1 Korindro faza 13 ayati 4, imane taroma li Lowalangi. Fa'omasi andrö ba no sebolo tödö, no sebua tödö, fa'omasi andrö ba lö i'afökhöi'ö tödö nawönia. Lö isuno ia, lö mohokha. Irege da'ö wombaso taroma li Lowalangi. Salom. Salom. Ya'ahowu. Ya'ahowu. Ama ina ni'omasi'ö, faduhu dödöda ba wa'auri niha samati ba zi sabu-sabua keluarga oya ngawalö nifotöi gambula dödö. Keluarga samösa-mösa. Masalah da'e me ira ama ira ina, omasi lö omasi ita, ba tetap alua ba keluarga nifotöi masalah. Gofu hewisa ita ba wohindari. Gofu hewisa ita ba wanguma'ö ira ama ira ina, ena'ö ba keluargagu lö hadöi nifotöi masalah. Ba hiza ine, wa mege no nifotöi masalah da'e me selalu manö so ba wa'auri. Ira ama ina talifusö, hana dania wa tola terjadi da'e ba keluarga ba wa'auri niha samati? Ma fa'udusa. Ma'ökhö andre ifaehagö khöda satu masalah, satu jawabannia niŵa'önia ba daroma li Lowalangi andre da tazara-zara khöda. Wa alua da'ö ira ama ira ina börö wa lö hadöi. Mambato ira ba masalah, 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 ba masalah manö si falukha ira ba keluarga. Hadia da'ö ira ama ira ina, lö usofu khöra, hadia börö? Börö zamösana. Ba na zui nijodohkö. Na dania ira ama ira ina, lö fa'omasi. Hadia börö? Börö me no i'ila, awena i'ila wa ngambatönia andre si mane da'a ia. Si mane da'a wataknia, si mane da'a sifatnia. Ba masofu mene ira ama ira ina me mafalua berani. Lau ya'e tefalua lala halöŵö mangawuli wongambatö. Ama ina talifusö ni'omasi'ö ba khö Zo'aya, da tabörötaigö lala halöŵö andre, ba wolo'ö tanö föna Lowalangi ndra talifusö andre ba wamosindro wongambatö si bohou. ba wamaböbö ya'ira. Ba fatua lö da'ö tasuno Lowalangi, manö ita moli ba mbuku Zinunö 272, mangandrö ndra'aga salahi, lalan note Yesu Sangorifi. Lowalangi Ama, mangandrö ndra'aga. He Lowalangi Ama, mangandrö ndra'aga. Salahi zanguma'ö ni'ohe ba da'a. Salahi zanguma'ö ni'ohe ba da'a. Ya'ami ira talifusö ni'omasi'ö ba khö Zo'aya ya'ita Yesu Keriso. Ma'ökhö andre no tohare ba nomo Lowalangi ndra talifusö sedöna mangotomosi fongambatö ba wangandrö ena'ö mufaböbö ira, ba ena'ö falukha ira howuhowu Lowalangi ba wongambatöra. Ba moguna mutöngöni wa no Iwöwöi niha Lowalangi molo'ö famaedonia. Imane taroma li Lowalangi ba zura Sara Moze faza 1 ayat 37 irugi zi 38. Ba Ifazökhi niha Lowalangi famaedonia, famaedo Lowalangi ibali'ö ira matua ba ira alawe womböinia ya'ira. Ba Ifahowu'ö ira Lowalangi, Imane khöra, "Mi'o'ono, mi'oya'ö ami, mifowösi gulidanö, ba mibe'e barö mbawami samatörö i'a ba nasi ami, awö wofo ba dalu mbanua, awö zaliŵaliŵa ba danö fefu, sanananara ba gulidanö." Ba si manö ba zura Moze 1 faza 2 ayat 34. Andrö i'orogö ndra amania inania niha, ba molemba ia ba ngambatönia, ba tobali ha sambua boto ira. Andrö börö da'ö, ya tafondrondrongo hewisa wongambatö andrö molo'ö taroma li Lowalangi, si mane niŵa'ö ba zura Nefeso faza 5 ayati 22 irugi zi 23. Ira alawe mandra mu'o'ö li ndra matuara, hulö lala li Zo'aya. Me no högö ndra alawe ndra matua, si mane Keriso göi, me no högö mbanua Ia, ba sangorifi boto Ia, ba si mane banua me no la'o'ö li Keriso, Ia si manö ndra alawe ba ndra matua, ba ngawalö hadia ia fefu. Ya'ami ira matua, mi'omasi'ö ndra alawemi, si mane Keriso me no i'omasi'ö mbanua, ba me no ibe'e salahira Ia, ena'ö i'amoni'ö ira, me no ihaogö ira femondri andrö ba daroma li, ena'ö molakhömi mbanua andrö khönia ibe'e si lö hadia ia uda'i. Ba ma si tekuru, ba ma hadia ia ena'ö ohahau si lö sinegu. Ya si manö wa'omasi ndra matua ndra alawe khöra, si mane wa'omasira botora, somasi ngambatönia, ba i'omasi'ö botonia. No irai fahuwu niha ba nösinia, irorogö, ba ihaogöhaogö. Si mane Keriso göi ba mbanua, me no ndrotondroto mbotonia ita. Andrö irai namania awö ninania niha, ba molemba ia ba ngambatönia, ba tobali ha sambua ösi zi darua andrö. No ebua zi no tobini andrö, ba fehedegu, ba ba khö Keriso, ba ba mbanua faekhu. Ba ba khömi ba ya mu'omasi'ö ngambatönia zamösana, si mane fa'omasinia ia. Ba ira alawe, ba ena'ö na ni'ata'ufi ndra matua. Mitöngöni, mi'erenusi, ba mi'aurifagö daroma li andre ba wongambatömi, ni'otomosimi ma'ökhö. Ena'ö tobali ami fongambatö si falukha fa'ohahau dödö, ba lö wamalömalö si falukha howuhowu Lowalangi. Moroi ba zorugo yaŵa ba wongambatömi. Me moroi khö Lowalangi mböröta farongasa andrö, ba ya'ia göi zamaböbö ba samahowu'ö ba khö Zo'aya ya'ita Yesu Keriso. Me no mirongo wamototi ba dödö wongambatö danö ba niha Keriso, sodanedane ba daroma li Lowalangi, ba misindruhundruhugö wa'uwusa li föna Lowalangi, ba ba zanehe banua niha Keriso. Mifabu'u sa'ae li falarongo sato, ena'ö aro li dödömi sofu, andrö mi'osindruhugö wangombakha. Ya'ugö Ali Yunus Halawa. Hadia ufaduhu'ö khöma fefu ba zanehe Lowalangi, wa omasi ndra'ugö öhalö ngambatöu Murniwati Uwaruwu andre? Hadia öfabu'u göi föna Lowalangi, ö'osindruhugö wangomasi'ö ba wamosumange ya'ia, wolo'ö oroisa Lowalangi, ba ha sara dödömi wangalui fa'atulö dödö? Hadia lö faröi ndra'ugö khönia irege ifabalu ami fa'amate? Na moroi ba dödöu, ba tema ligu moroi ba dödögu. No ifondrondrongo wa'uwusa limö Lowalangi, ya irorogö ami Lowalangi, ya'ahowu. Ya'ugö Murniwati Waruwu. Hadia ufaduhu'ö khöma fefu ba zanehe Lowalangi, wa omasi ndra'ugö ötema'ö tobali ngambatöu Ali Yunus Halawa andre? Hadia öfabu'u göi föna Lowalangi, ö'osindruhugö wangomasi'ö ba wamosumange ya'ia, wolo'ö oroisa Lowalangi, ba ha sara dödömi wangalui fa'atulö dödö? Hadia lö faröi ndra'ugö khönia irege ifabali ami fa'amate? Na moroi ba dödöu, ba tema ligu moroi ba dödögu. No ifondrondrongo wa'uwusa limö Lowalangi, ya irorogö ami Lowalangi. Manunö ita tohu-tohu zinunöda no mege no. Ya'ami banua Zo'aya, no tarongo ba tafaduhu'ö wa'uwusa li zi darua andre, si no lafabu'u föna Lowalangi, wa faoma la'omasi'ö ba lafosumange nawöra, ba lö faröi ira ba zi sandrohu fa'aurira. Andrö da ta'andrö khö Lowalangi, ena'ö ifaböbö ba ifahowu'ö zi darua andre tobali sambua fongambatö. Moroi ba dödöra lafaduhu'ö waböbö sara ba warongasa andrö, ba ufaböbö ira ya'odo andre nifataro ba wangombakha taroma li Lowalangi. Ufaböbö ami ba döi Lowalangi Ama, ba ba döi Yesu Keriso, ba ba döi Geheha Ni'amoni'ö. Böi ya mufabali niha nifaböbö Lowalangi. Yaduhu. Ya mufahu'ö ami Lowalangi, sebua fa'omasi sogaoni ya'ami ba wongambatömi. Ba ya mu'amualagö khömi Yesu Keriso wahasara dödö, ba ya i'abölö'ö ami Eheha Ni'amoni'ö, ba si lö faröi khömi ba zi sandrohu fongambatömi. Yaduhu. Me no tefalua wa'abaö wamaböbö ba famahowu'ö ira talifusö si darua andre, ba iada'e tefaduhu'ö wa no sa'ae aro ira tobali sambua fongambatö. Lowalangi zamahowu'ö fongambatöra, yaduhu. Tetohugö agenda. Mangandrö ita. Sakali tö mu'ao ba mangalulu ndra'aga tanö fönau Ama Lowalangima, ba mangandrö saohagölö khömi inötö si no ötehegö khöma. Tola ma'ohe tanö fönau ndra talifusöma andre, Ali Yunus Halawa ba si manö göi Murniwati Waruwu, ba wamaböbö ya'ira sambua fongambatö si bohou. Ba hiza So'aya manötöna dödöma, wa ötohugö wa'omasimö ba khöra talifusöma andre. Ena'ö ya'ugö So'aya londrorogö wongambatöra, ba ena'ö ya'ugö Yesu Keriso si lö faröi khöra, ba ya'ia Eheha Ni'amoni'ö sangabölö'ö ya'ira, ba zi sandrohu fongambatöra. Ba faduhu dödöma Ama, fefu ngawalö wa'abölö dafökhö, fa'abölö zogömigömi, fa'abölö nösi niha. Sedöna wondrorogö keluarga andre si no mufaböbö tanö fönau. Ba na madöna-döna ba öfatalugi'ö, ba ena'ö sindruhu So'aya, ögogohe ira tanö fabölö same'e femöna, ba wolau fefu ngawalö wa'abölö dafökha, ba fa'abölö zogömigömi, ba si manö göi wa'abölö nösi niha. Si manö göi mangandrö mangalulu ndra'aga tanö fönau iada'e. Banuamö si no owulo ba nahia andre, si no manehegö inötöra, ba wamasao ndra talifusöma andre, ba wamaböbö ndra talifusöma andre, ba wamambatö si bohou. Sulöni khöra si sökhi So'aya, ba kesehatan boto ba ni'era'era dödö ba lala halöŵö, ba ba ngawalö gohitö dödöra. Böi faröi ndra'ugö khöra göi, ba ena'ö böi aeru göi gölöra So'aya, mo'urakha ira howu-howu ba zi otarai ndra'ugö. Hiza Ama sahakhö tödö. Da madöna-döna ba lö faröi ndra'ugö khöma ma'afefu, ya'ugö zamahowu'ö ya'aga. Fasömbata banuamö, tema'ö ya tobali fasömbata samohua si otarai banuamö da'ö. Ba si toröi khöra So'aya, ba ena'ö göi öfahowu'ö. Öfahowu'ö lala halöŵöra, öfahowu'ö fefu ngawalö ni'era'era dödöra sa'ae ba zomasi ndra'ugö. Ba hiza sabata tö maröi nomo wangandrö andre khöu. Ba hiza lala halöŵö nasa nifalua, ya'ia ba si no biasa khöma ba gulidanö andre ba wamalua acara adat. Da madöna-döna So'aya, ena'ö mu'alagö wa sara tödö wa sambua wangera-ngera, ba ena'ö mufozu fefu ngawalö ni'era-era dödö dania, he moroi ba keluarga nono matua, ba he moroi ba keluarga nono alawe. Ba faduhu dödöma, wa ya'ugö zi fao awöma So'aya. Si manö mi'ao dödöma tanö fönamö, ba zi mane fa'alaŵa luo andre, ba tatösaigö ia ba döi Zo'aya ya'aga Yesu Keriso, ba si no mamalulu ndra'aga ba wangandrö endroma lida. He Ama khöma si so ba zorugo, ya te'amoni'ö döi, ya tobali banua fefu niha. Ya itörö zomasi ndra'ugö, hulö ba zorugo ya si manö göi ba gulidanö. Öma si rugi ma'ökhö, be'e khöma ma'ökhö andre. Ba efa'ö khöma horöma si mane fangefa'öma sala ba si so sala ba khöma. Böi owai ndra'aga ba wanandraigö, efa'öga ba zi lö sökhi. Me ya'ugö zamatörö banuau, ba so'ö fa'abölö, awö lakhömi irugi ba ya'aga. Yaduhu, mitema howuhowu si otarai Lowalangi. Ya mufahowu'ö ami Lowalangi, ya murorogö ami, ya mufohagö mbawania khömi, ya muebua'ö dödönia khömi, ya mufaleba hörönia khömi, ya mube'e wa'ohahau dödö khömi fefu. I'otarai da'e irugi ba zi lö aetu. Yaduhu, manunö ita numero 21, Lowalangida no fa'omasi, Lowalangida no. Shalom. Shalom. Ya'ahowu. Mafuli. Pelaksana pemberkatan pernikahan dan fitnah tema faböda no fa'abölö Lowalangi. Fötö no fa'ema zi so fene, mobai ke fefu. Shalom. Nifosumange ma, ira Bapak Pendeta dan para pelayan sorang bersama. Nifosumange ma, Bapak Ketua BPMJ beserta jajaran. Nifosumange ma, ndra awöma Satuan Keriso, ketua-ketua komisi dan seluruh ba zi ma'ökhö andre. Nifosumange ma, keluarga besar, kedua mempelai, pihak nono matua dan nono alawe. Nifosumange ma, ndra si tenga bö'ö, he ba keluarga nono matua dan si manö göi ba keluarga nono alawe. Nifosumange ma, ya'ia salawa dome dan salawa adat ba zi ma'ökhö andre, ma salawa tokoh agama, nifosumange ma, dan nifosumange ma, ndra satua ama ina sorulu ba zi ma'ökhö andre, ba mengikuti acara pemberkatan pernikahan ndra noda ba zi ma'ökhö andre, irege no terlaksana ba zi mane fa'awa luo. Tasuno ba ta'andrö saohagölö khö Lowalangi, ba fefu lala halöŵö no terlaksana, dan utandrö saohagölö khö Lowalangi, iuta dari awal acara andre, pertengahan hingga selesai, irugi ba zi mane fa'awa luo andre, no terlaksana. Dan mangandrö banua, mangandrö-ngandrö khö Lowalangi, ena'ö göi lala halöŵö selanjutnya dania tola berjalan sesuai dengan keinginan dan terlebih Lowalangi. Dan sebenarnya ada kedua majelis, BPKP Gloria, mengucapkan selamat kepada kedua mempelai. Semoga lenggang sampai beranak cucu. Börö ba zi mane dan masuk kembali surat akta pernikahan khöda ba zi ma'ökhö andre, da tafondrondrongo. Banua Niha Keriso Protestan BNKP, Kantor Sinode, Jalan Soekarno nomor 22, Gunungsitoli 22813. Akta perkawinan nomor 005244/P/BPHMS BNKP /12/2023. Banua Niha Keriso Protestan BNKP menyatakan bahwa nama laki-laki Ali Yunus Halawa, tempat lahir Sihare'ö Tölu, tanggal lahir 25 Mei 1987. Anak dari ayah Aseri Halawa, ibu Aminia Giawa. Tanggal sidi 10 Juli 2011 di Jemaat Afie, Resort 18 Afie Sihare'ö Tölu. Nama perempuan Murniwati Faruhu, tempat lahir Sibolga, tanggal lahir 4 Agustus 1993. Anak dari ayah Masiaro Faruhu, ibu Safili Lawölö, tanggal sidi 26 Desember 2022. Di Jemaat Gloria, Resort 40 BNKP. Keduanya telah melangsungkan perkawinan menurut agama Kristen Protestan pada tanggal 21 Desember 2023 di BNKP Jemaat Gloria. Firman Tuhan berkata, "Karena itu, apa yang telah dipersatukan Allah tidak boleh diceraikan manusia." Imane ba dödöda, ba böi ya mufabali niha nifaböbö Lowalangi. Dikeluarkan di Gunungsitoli pada tanggal 21 bulan 12 2023, Badan Pekerja Harian Majelis Sinode Banua Niha Keriso Protestan BPHMS BNKP. Sekretaris Umum Pendeta Yaman Jega, S.Th., M.Min. Ephorus Pendeta Orosian Tidaki, S.Th., M.Si. Dan pendeta yang melayani Pendeta Serius Jega, S.Th. Si manö tobali pembacaan akta perkawinan, dan iada'e masyarakat Bapak Pendeta untuk menserahkan akta perkawinan kepada kedua pengantin. Lalu, mau selesai kesempatan dunia Julian Sari. Saya memain berupa kata sambutan. Terlebih dahulu, mifasumange Bapak Pendeta yang melaksanakan sakramen pada hari ini. Nifosumange BPMJ di tempat ini, yang kami hormati seluruh pekerja yang melaksanakan sakramen pada hari ini, termasuk musik, ya, dan segala acara dengan dipa sekretaris jemaat. Nifosumange tokoh yang sempat hadir, yang kami hormati juga Ibu Anggota Dewan, walaupun ini di Sibolga dan kami juga tidak lupa. Yang kami hormati Bapak Kepala Desa, kalaupun ada kepala desa di Sibolga yang kami hormati, dan kalau tidak, dari Siaga Tiga. Yang kami hormati keluarga besar daripada hula-hula kami, Nabania Bata, ba ira satua balu-balu, si no malua fa'omasi ba zi ma'ökhö andre, nifosumange, ba ni'omasi'öma kedua anak kami, Marni Waluhu dan Ali Yunus Halawa. Kami mengucapkan Selamat berbahagia. Semoga panjang umur, murah rezeki, setia sampai mati. Nah, inilah sebagai akuan umat Kristiani sesuai dengan nats yang telah disampaikan oleh Pak Pendeta tadi. Sebenarnya kami dari keluarga Dobe sangat berterima kasih yang sebesar-besarnya kepada Bapak Pendeta dan seluruh BPMJ dan sintua-sintua yang ada di tempat ini. Sehingga kami bisa merasakan begitu indah kasih Tuhan terhadap kami. Karena acara tadi dari awal sampai akhir berjalan sesuai dengan rencana dan lebih-lebih cuaca yang sangat bersahabat. Ini karena doa kita bersama. Ya, ini mustahil. Sebenarnya no khawatir lau ini bahwa waktu penggembalaan ibahe tini. Ya, tapi syukur, terima kasih Tuhan telah menolong kami, baik ira satuama moroi ba Pia Barugu, baik ndra'aga göi gato. Pertama, saya sapa kita semua. Shalom. Ya'ahowu. Ya. Mungkin saya agak terbatas dalam bahasa Nias, jadi saya pakai bahasa Indonesia saja. Ya, pertama-tama yang kami hormati Bapak Pendeta yang telah menyampaikan firman-Nya pada siang hari ini, segenap pengurus dan pelayan gereja GNKP Gloria, dan kedua keluarga besar dari mempelai pria dan juga mempelai perempuan. Sebelum saya lanjutkan, tentu saja peribahasa berkata, "Tak kenal maka tak sayang." Nah, saya perkenalkan diri saya dulu. Saya adalah adik dari orang tua dari Murniwati Waruwu. Saya biasa dipanggil Ama Evan. Nah, tentu saja kita sangat bersyukur pada siang hari ini. Kita percaya bersama, pernikahan yang kudus pada hari ini bukanlah kehendak kita. Kita percaya semuanya sudah diatur oleh Tuhan Yesus, Pencipta kita, dari semulanya. Kita percaya bahwa perempuan dan laki-laki dipertemukan bukanlah kehendak dari mereka berdua saja, tetapi adalah kehendak Tuhan. Karena demikianlah firman Tuhan berkata bahwa setiap kita manusia pasti memiliki pasangan hidupnya. Nah, pada siang hari ini kita bersyukur bahwa semuanya berjalan dengan baik pada acara pemberkatan nikah kudus ini. Tentu saja kita juga berharap bahwasanya nanti acara kita ini tidak hanya sampai di sini aja berjalan dengan baik, tetapi setelah selesai dari sini, ketika kita melaksanakan acara keluarga atau acara adat, kita berdoa dan berharap bersama-sama semuanya dapat berjalan dengan baik tanpa ada kendala atau halangan yang akan memperkeruh rasa sukacita kita pada siang hari ini. Saya kira kita setuju semuanya, ada amin? Amin. Ya, begitulah yang mungkin bisa kami sampaikan, dan kepada keponakan kami, anak kami, ya, dan pengantin, kami berharap bahwa jadikanlah ini momen titik balik dari seluruh kehidupan. Ya, kenapa saya bilang titik balik dari seluruh kehidupan? Karena ini adalah momennya di mana kalian berdua, mempelai pria dan wanita, akan mengambil tanggung jawab dalam hidup. Firman Tuhan berkata bahwa laki-laki dan perempuan itu ketika bersatu akan meninggalkan kedua orang tuanya. Artinya di sini adalah bukan bermaksud bahwa kalian tidak lagi menghargai kedua orang tua, tetapi di sini artinya adalah kalian akan mengambil tanggung jawab hidup kalian sendiri. Gitu. Dilanjutkan keluarga yang lain, mari kita salaman ke depan, mengucapkan selamat kepada kedua mempelai. Akan tetap setia dan selalu menyayangi dalam apa pun keadaannya. Tak dapat kuingkari, hanya kau kekasihku. Sebab apa yang telah dipersatukan Allah, Kristus dan jemaat telah menjadi saksinya, tak akan dapat dipisahkan oleh apa pun juga, sepanjang tak memisahkan kita. Ku telah berjanji di hadapan-Mu akan tetap setia dan selalu menyayangi dalam apa pun keadaannya. Tak dapat kuingkari, hanya kau kekasihku. Sebab apa yang telah dipersatukan Allah, Kristus dan jemaat telah menjadi saksinya, tak akan dapat dipisahkan oleh apa pun juga, sampai maut yang memisahkan kita. Sebab apa yang telah dipersatukan Allah, Kristus dan jemaat telah menjadi saksinya, tak akan dapat dipisahkan oleh apa pun juga, sampai maut yang memisahkan kita. Sebab apa yang telah dipersatukan Allah, Kristus dan jemaat telah menjadi saksi.